Staten ta preparando pa trata e amienda ku frakshon di avp a presentá durante tratamento di presupuesto. Un amienda pa subi e health tax, e asina yamá BAZV ku 1%. Huntu ku esaki redusí e prima di AZV. Staten tin urgensia pa aprobá e lei pa dia promé di yüli i añadí esaki na esaki ku CFT ta preshonando i ta tuma mas medida. E pregunta un biaha mas ta, te kon leu gobièrnu ta obligá pa sigui konsehonan di CFT? Di Staten ta spera ku promé ku luna kaba lo a aprobá e oumento di BAZV den Parlamento, un inisiativa di frakshon di avp. Pero, no opstante esaki, e Kolegio di Supervishon Finansiero ta haña ku gobièrnu no ta hasi sufisiente pa subi su entradanan. A sugerí un oumento adishonal di 0.5% di e BAZV. Gobièrnu no ta oponé konseho di CFT, pero kiko ta pensa di e sugerensia aki? Kere ku ta importante pa e relashon nobo ku nos ta bai tin ku un instituto di supervishon manera CFT pa den e diálogo ku nos komunidat tambe nos hasiel mas konosí ku un instituto asina tin un ròl importante den dos aspekto. E tin den supervisá ku e normanan ku kual gobièrnu a akordá pa su mes, por ehèmpel pa presupuesto 2015 mester 3.7%, ku realmente e presupuesto ta alkansá e normanan ei. Ariba esei, un instituto manera CFT tin un supervishon ku si bo no a logra e norma ei, nan por duna un indikashon na gobièrnu di Reino ku bo por haña bo den situashonnan manera ku nos a konosé anteriormente. Kumpli ku e supervishon presupuestario lo ta segun e propio normanan di gobièrnu, manera ku gobièrnu ta pone pa su mes. Splikando e otro papel di CFT, e prome mandatario ta ilustrá e aspekto di duna konseho. Esei ta wòrdu konfundí na momentu ku e konsehonan aki wòrdu publiká komo si fuera ku e konsehonan aki tur mester wòrdu apliká. Instituto ta wak bo presupuesto i ta bisa bo tin ku yega 3.7, nan ta hasi un kalkulashon di e entradanan i gastunan i nan ta duna konseho ku eventualmente lo ta bon pa bo subi tal impuesto tambe òf baha tal gastu i nan tin pleno derecho i nan tin e profeshonalismo di e aparato ku nan tin pa hasi sugerensianan i konsehonan. Gobièrnu tin porta habrí pa konseho di entidatnan finansiero i di supervishon, pero na final di dia ta gobièrnu ta disidí kua ta Pero aplikabel. gobièrnu mes ta esun ku ta hasi e kalkulashonnan di kiko ta mihor pa ekonomia di Aruba, pero kiko tambe e ekonomia por karga i kiko nos konsiudadanonan por karga i kiko ta hasi un impakto mas favorabel pa e entrada di gobièrnu, pero na e mes momento ta hasi ménos impakto ariba e poder di kompra di nos konsiudadanonan. P'esei mes, por ehèmpel, ora a introdusí e oumento di BAZV ku 1%, a redusí e prima di AZV ku 1%, esei ta e lei ku ta bayendo parlamento na e momentonan aki, pa hustamente perkurá pa esnan ku ta haña nan salario por haña un redukshon di prima i haña un poko mas salario den nan sako, meskos ta konta pa nos penshonadonan. Segun e prome mandatario, e modelo ei di redusí prima i oumentá BAZV ta yuda karga kualke impakto riba e poder di kompra. Un aserkamentu úniko. Nunka den historia di Aruba a pensa di e forma aki, kaminda ku sosialmente ta buska den forma mas hustu pa gobièrnu por kumpli ku su nesesidatnan i su obligashonnan i haña e rekursonan ku mester, pero na e mes momentu salbaguardiá tambe e poder di kompra di nos konsiudadanonan. E liña di pensamentu aki ta un liña di pensamentu ankrá den e fundamentu i prinsipionan di nos gobièrnu, un liña di pensamentu di salbaguardiá e poder di kompra di nos konsiudadanonan esensial pa e kalidat di bida i esei ta lokual ta dirigí nos tambe na momento ku nos hasi eskohensia. Institutonan manera Kolegio di Supervishon Finansiero por hasi sugerensia, pero finalmente ta midi Aruba riba kumplimentu di e propio normanan finansiero nashonal ku a pone, manera ta e défisit presupuestario di 3.7% pa 2015. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.